Küpangla, ampiu alho, kuno kuno atsa piu shi, eno kuno kuno sathe, alagi jeli tho khala, tijino ho tsutsu, bhoga gini. Apni jaga Isor ke diya nai to. Etu karne problem to ekta piche ekta, ekta piche ekta, ekta piche ekta. Etu karne Isor to jai kena Nokhuti area te tai khan laga problem nimti etu sob bemar ase, healing kuribole dibi. Amen. Dukh dia laga atma. Apni gahori palle bi muri ase, murgi palle bi muri ase, na? Kuta palle bi muri ase, guru palle bi muri ase. Loss, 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 loss hoi ase. No debe thalan mo. Apni tu buji ase na nai? Ki karne apni khali loss hoi ase? Apni ki business te invest kuribo apni loss hoi ase? Apni sacha nai? Apni kam te loss, kheti bari bi loss. Isor koi ase de. Eti loss kha manu bishi ase. Apni thik hoile everything thik hoi jabo. Apni thik hoile apni pala bostu bi apni ke support kuribo. Apna kheti bari bi apni ke support kuribo. 8 verse 17 to 19 na. Tate likha to hoile, Isor tu dhon pati laga malik ase. Ki nimite apni loss kha ase? Apni nimite aji apni ekta bhabna kuri sabi. Sathi bhai bhoni bilak, sabse ekta bemar ase, manu ke maaf kuribo napara, dusra ke maaf kuribo napara. Dusra ke maaf kuribo napare, etu sabse kharab bemar ase de. Apni kile take maaf kuribo para nai? Isor aji apna laga jibon te kam kuribole ase. Saitan kuntu apni ke dikdar dia laga atma Saitan. Aji apni ke bhagai lobi. Al hono shi bizishane. Aji ke ba agan jabo. Asur apna laga jibon te bhabna kuribo napara. Apna laga jibon te najana. Aji apni laga bemar healing hobole ase. Hallelujah. Ilam kam kuri ase de. Kunba laga mon chui ase. Kunba laga bodon te Isor chui di ase aji rati. Kunba laga bimar bhal kuri di ase aji. Kunba laga bimar ase. Hallelujah. Khun giri ase. Ami khan laga pap bimar bhal kuri dibole karne Jisu laga cross para khun giri ase. Hallelujah. Hallelujah. Etu khun tu apni upor te giribole diba aji. Apni biswas kurise koile Jisu laga khun para apni ke sapha kuri dibo de. Jisu laga khun para apni ke sapha kuri dibo. Apni laga pap sapha kuri dibo. Apni laga bimar bhal kuri di ase Isor. Jesus, Jesus. Praise God, praise God. Isor laga pai ase de. Sob manu bhal para prarthana kuribi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Isor laga atma apni ke chui ase. Isor laga atma shakti apni upor te ahi ase. Apni ke chui di ase. Chui di ase. Isor laga atma laga chui. Isor laga atma laga chui apni upor te birai di ase. Etu loi lobi. Receive kuribi. Saitan laga chal bhangai di ase Jisu naam para. Saitan para bandi kena thaka bishi Jisu naam para. Bishi simple provision mohan karne banai dishe. Sorgo jabole karne mohan iman dukh kuri kena, sorgo jabole iman mohan kam kuribo lage, etu nohoi. Hoile bi Isor pra sorgo jabole laga rasta tu bishi asan banai dishe mohan ke. Simple provision mohan ke di kena ase. Etu ki ase koile, Jisu Krista laga good news tu receive kuri lobi. Jisu laga good news tu apni accept kuri kena apni la jiban te receive kurise koile, Isor apni la jiban te kam kuribo de. Etu gospel ketia mohan receive kure, ketia mohan etu ke grahan kure, ami khan la jiban te chamatkar hoi jai. Jisu ke mohan receive kurise koile mohan la jiban te bimar mohan la bodon pra ulai jabo. Ketia Jisu mohan la jiban te ahe, bimar tu mohan laga bodon te thakibo naparibo. Dukh chinta mohan laga jiban te thakibo naparibo. Ketia mohan good news ke receive kure, Isor laga atma pra ami khan ke bhorta kure, ami khan la family ke healing kuribo, ami khan la jiban ke healing kuribo, ami khan ke bandi kena thaka Saitan laga rushi pra ami khan ke chutkara kuribo. Jisu laga gospel te bishi takot ase. Aro Jisu Krista laga gospel good news tu sob jati karne ase. Hindu karne ase, Muslim karne ase, Christian manu karne ase, Naga manu karne bi ase, plain manu khan karne bi ase. Sob jati nimite Prabhu Jisu Calvary cross te bolidan kurise. Isor laga atma pra apni la jiban te kam kuribo de. Aji rati kiman manu bimar ase, ekbar hat dekhai dibo. Apni la bodon te bimar thaka, Isor aji healing kuribo de. Moi dangor biswas ase, hat niche kuri dibo. Apni nehile bi apni Isor kotha tu hunibi. Isor pra kam kuribo de. Praise the Lord. Hallelujah. Jor pra ekbar chilai kena praise the Lord kobo de mohan. Praise the Lord. Hallelujah. Moi Jai Masih koile apni khan Masih ki jai kobo de. Jai Masih. Jai Masih. Jai Masih. Sabi to sob biswasi manu yate bohi ase. Olop olop biswas thaka khan tu jai jaise de. Aro itya asol biswas thaka manu yate khara kuri ase. Yate thaka manu khan tu itya jiban te kam kuribo. Apni miracle pabo de. Chamatkar hobo de. Isor laga kotha tu apni receive kuribi. Praise the Lord. Hallelujah. Jisu pra ami khan nimite bolidan kurise de. Calvary cross te sob jati nimite, dunia nimite, prithibi nimite tai bolidan kura. Christian manu nohoi. Isor tu ami ke ashirbad nokuribo, enika bi nohoi. Aji rati apni ki jat hobo pare, ki dhorom hobo pare, kintu apni mon khuli kena Jisu laga gospel tu aji apni etu ke accept kurile, aji rati apni notun manu hoi kena Naya jiban loi kena apni ghor jabo. Aji apni la age te duita bostu rakhi dia ase Isor. Apni changai hoi kena, healing pai kena, apni la jiban bodli hoi kena, notun manu hoi kena apni ghor te wapas jabo. Hoile bi apni biswas kura nai koile, apni kinika aise enika he wapas jabo de. Apni kuntu la kuribo aji? Biswas kuri kena jabo na? Na biswas nokuri kena jabo? Kiman manu biswas kuri kena jabole mon ase, ekbar hath dekhai dibi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Dhanyabad, Prabhu Jisu. Yate ami khan pani para enika rukhai dise, hoile bi etu sob bimar laga dawai tu ulai jabo. Aru etu bimar ke bhal kuribo paribo. Hoile bi manu etu dunia te shuru para itya tok loi kena pap kua laga bimar tu kun para bi bhal kuribo para nai aro naparibo. Etu pap tu ami khan la jiban te kam kuri thaka khali ekta dawai ase. Etu dawai laga naam tu Jisu Krista ase, Yeshu Masih ase. Praise the Lord. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा। Sab manu, sab manu. Hallelujah. Prarthana kuribo de. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा। Hath uthai kena ami khan Isor laga pavitra atma ke matibo de. Sab manu, hath uthai kena Jisu Krista laga pavitra atma ke matibo ami khan. यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए। Sab manu, Isor laga atma matibi. Isor laga atma ke welcome kuribo de, etu jaga te mohan. Isor laga atma ahi ase ami khan logote. Isor atma, hallelujah. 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 Jisu laga khun para, Jisu laga khun para, Jisu la. Moi tu jain jain te bikhai, itya aha time te bi moi bishi dukh pai kene ahise. Hoile bi moi mon para jiti kene moi ahise. Itya moi bhal hoise. Bhal hoise na? Bhal hoise. Acha, Jisu para bhal kuri dise de. Moi la matha bikha bimar ase, poila parai. Aru kitab porle bishi matha bikhai to, etia mon sapha kuri na prarthana kurise na, to etia olop bhal ase. God ke bishi thanks di ase, moi la prarthana huna karne. Aram paise? Sabi to, Isor to poisa noloi na, free pra bhal kuri diye na. Last. Dhanyabad di ase. Moi bi BP shot hua tu bishi bemar hoi kena moi bi bishi dukh pai kena thakise. To aji ami khan bi yate ahi kena sob morom para gao tu bishi aram pai ase. Moi laga 24 ghonta matha bikhai thakisile. Aji 3 sal hoi jaise. Aru pesab bi na, ghone ghone pesab hoi thake, aru datu jai thake. Moi aji gao tu na halka lagi jaise. Praise the Lord. Praise the Lord. Dhanyabad. Aru Isor pra bhal kurise de. Isor pet bikhai thake side te na, etu para aji ahi kena Isor ke thanks di ase moi, aru mor ekta pet bikha la bhal hoise. Praise the Lord. Thank you. God bless. Ke bishi dhanyabad dise. Moi kali porai moi etu mor bi na eneka pet phuli thake aru matha ghuri thake. Moi kali moi proman paise, mane mor pet tu na phuli thaka tu aram paise. Kali pra hi na? Isor pra kali pra kam kuribole shuru hoise. Praise the Lord. want you to come right now. Touch my heart. I need your healing. I need to give somehow. Touch my heart. You are my God. You are my hope. Yate 2 Corinthians chapter 5 verse 19 te enika likhi ase, "If anyone is in Christ, he is a new creation." If anyone is in Christ, he is a new creation. Kun manu Jisu logote thaki jai, kun manu Jisu ke loi loi, tai khan tu notun manu hoise. Purana tu jai jaise, notun ahi jaise, enika koi ase de. Sob manu bi notun hi bhal lage to. Kapra bi purana to ami khan bhal nalage. Letra kapra, purana kapra to ami khan bhal nalage. Gari bi moikhan notun hi bhal lage. Ghor bi moikhan notun bhal lage. Purana saman tu kunba bi bhal nalage. Sob manu bi notun bhal lage. Aji kile moikhan notun jivan loi kena najabo? Sob manu bi jivan notun loi kena jabo de. Notun gari, notun kapra, notun ghor. Hoile bi jivan tu purana hoise koile, itu eku matlab nai. Itu eku meaning nai. Hoile bi jivan tu notun hoise koile, sob bi notun hoi jai de. Ketia Jisu moikhan laga jivan te ahe, itu time te ami khan la jivan ke notun banai de. Nijor pra ami khan ke change kuribo naparibo. Kiman ami khan koshish kurile bi, kile ami khan la life tu change hua nai? Kile moikhan la takot pra, nijor laga takot pra change hobole bisarai ase moikhan. Bhal manu hobole karne koshish kuri ase. Hoile bi ami khan laga bhitor te bhal bostu ekta bi nai. Manu laga jivan te ekta bi bhal bostu nai. Biya hi thake manu laga bhitor te. Khali Isor hi moikhan ke notun banabo pare de. Aji rati apni koshish kuri thaka tu chari dibi. Apni la nijor takot pra try kuri thaka, koshish kura tu apni aji jindagi bhor apni koshish kurise to. Jindagi bhor ami khan try kurise life tu change kuribole, bhal hobole karne para nai. Aji rati apni tu chari dibi. Aji rati apni Jisu ke kobi, "Jisu, moi koshish kurisile para nai. Morom pra ami la jivan te ahibi Isor. Moi ke change kuri dibi Jisu. Moi ke notun jivan dibi aji. Moi ke takot dibi Isor. Purana adat tu moi la jivan pra hatai dibi. Notun jivan moi ke di dibi aji." Praise the Lord. Hallelujah. Aji moikhan etu prarthana kuribo de. Isor logote moikhan notun jivan mangibo. Kile? Bhal bhal shikai dia pra apni tu notun jivan pabole nohoi. Apni education pa karne apni la life tu change hobole nohoi. Apni poisa bishi pa karne apni la life change hobole bi nohoi. Apni ke bhal dhorom dile bi, bhal religion apni ke practice kuribo dile bi, religion pra bi moikhan ke change kuribo napare. Moikhan laga jivan bodli hobole khali ekta rasta ase. Notun jivan pabole, there is only one way. Ekta rasta ase. Jisu ke apni receive kuribi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Pavitra Atma, apni laga jui pathai dibi. Apni la Atma ahi kena kam kuri dibi, Isor. Let your glory fall in this place. Let your power be manifested. Let your mighty power be demonstrated in this place, Lord. Lord Jesus, Jisu laga naam pra, moi declare kuri ase, Satan laga kingdom ke defeat kuri ase. Satan laga kingdom is defeated. Etia etu jaga te Jisu laga gospel, Jisu laga khun laga takot pra. Jisu he yate kam kuri ase. Aram take dibo. Jisu he mon ghurai dise. Aram take dibo. Jisu he yate kam kuri ase. Yes, Lord. Oh, Jisu kam kuri ase de. Isor laga Atma kam kuri ase de. Loi lobi. Aji Isor laga Atma apni ke chubole dibi. Loi lobi. Oh, yes, Lord. The Spirit of the Lord is moving in our midst today. Spirit of the Lord is present in this place. Lord Jesus, today, sai thakibi. Aji rati Isor laga atma kunba ke healing kuribole, Isor laga atma ami khan laga beach te berai ase de. The Spirit of the Lord is moving in our midst. Hallelujah. Kot manu biswas ase, etu manu khan ke bhal kuri dibole, etu manu khan ke jitai dibole. Hallelujah. Prarthana kuribi, prarthana kuribi. Sob manu, sob manu jor para prarthana kuribi. Satan polai ase. Satan laga atma ulai jai ase ami khan laga beach para. Satan laga rusi bhangai di ase. Oh, biya kam kuri thaka, biya adat thaka. Hallelujah. Gussa kuri thaka manu. Hallelujah. Gussa tu chari dibi. Apni gussa chara nai kole, etu gussa para apni laga bodon te bimar hoi jabe de. Etu para apni ke bi disturb dibo de. Etu gussa laga atma tu apni laga jibon para bhagabi. Hoi, sob pare, para laga Isor ase. Para laga Isor ase. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Morom para apni khan bimar manu aji rati Isor para bhal kurise de. Ekbar sabi to. Sabi to kote bimar thakse ekbar. Komor bikha manu, pet bikha manu, gola bikha manu, matha bikhai thaka, matha chakar mari kena aha manu aji, theng bikhai thaka manu, aji apni prarthana kura homai te, apni laga gao bodon para bimar atma tu uri kena ulai jaise de, ulai jaise de. Aji apni ke halka di ase, apni laga mon te shanti di ase Isor para. Jisu laga naam te aji Isor chamatkar kuri ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Kun manu khan bhal lagise aji rati ekbar hath dekhai dibo. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ekbar aro hath niche kuribi. Aro moi laga kotha bhal para huni dibi. Aji rati prarthana kura time te Isor para manu khan ke touch kurise de. Aro etu touch kura manu khan aji rati bhal hoi jaise de. Bimar para. Kiman manu bimar bhal hoise ekbar hath dekhai dibi. Aram pai ja manu aji rati. Apni ki bimar thakise bhal hoise ekbar hath bhal para dekhai dibi Isor ke. Hallelujah. Bimar bhal hoise? Ki hoise apni? Ahibi to ekbar. Morom para ahi dibi. Praise God. Ekbar ahi dibi to, sister. Matha bikhai, matha ghuri kene giribo nishina hoi. Aru kolija bi bishi bikhai. Aru rati ghuma time te etu sas tu ulabo nishina hoi. Etia kinika lagi ase? Olop halka nishina bhal lagise. Bhal lagise na? Hoi. Jisu ke biswas kurise na? Kurise. Kurise. Aru Jisu ke nacharibi de. Sob bhal. Hath bilak bi bikhaisile, etia tu bhal hoise. Aram paise? Aram paise. Thik ase. Aru ekbar tali bajai dibo Isor. Ami khan buku tu kiba duk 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 eneka mari thake, aru theng tu joa bosor pora bikhai thake. Kiman dawai korile bi uthi thake. Bole aji to apni khan healing kora prarthana kuri dia pora olop ga to halka hoise. Aru Isor ke ami bahut thanks dile, bahut dhanyabad. Thaka karne Isor ke thanks di ase. Moi la bimar aji kunba to yate para jaga para bhal hoi kena ja ase. Hoile moi to aji bhujor he bhal hoi jaise. Moi la nos bimar to gola ke back side te bikha aru yate olop din piche te yate bimar hoi kena thaka to aji bhujor he moi sapna pai kena aru bisna te ghumai kena uthisile etu halka. Kali aise na nai? Kali. Kali aise hoile moi to jaga te to bhal, bhal moi ke to. Oi, kunba to ghor te bhal hobo koise na? Aru aji rati kunba bhal hua nai na? Kali morning te apni jan jabo de. Apni la naam? Toli ho. Isor apni ke ashirwad dibo de. Isha zala tu ko he rikulo. Aküpüghü hipau kutpo vez kemi, mlakha ve kemi, imeche ve kemi, kümtsü khüla kümghasü peni ke oshikimthi. Akhoto shampiu ni oshikimthi akeu ye, Life Reform Ministry no, ampiu, panongu tle khunoqo mlakha ankena, panongu khü, panongu kibo, panongu nibo, panongu tianli, kümtsü la alhou no kümghasü peni ke ampiu, ni no osh.